Masana bwino ndipo upatsani nkhanizi ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yake. Aphungu a nyumba ya malamulo ayamba kukumana lero. Gulu la Economic Freedom Movement lachilimemeza ndi kuzindikitsa chinyamata za mphamvu yomwe ali nayo pa zotsatira chisankho chaka chamawa. Bungwe la Roads Authority lathetsa mgwirizano ndi kampani zina zitatu zomwe zimamanga msewu wa Ntchisi Dzaleka M7. Mzamasewero FCB Nyasa Big Bullets yati yesuma ku bungwe la CAF pa zakukondera kwa oyimbira pa masewero ake ndi timu ya Red Arrows. Tsopano nkhanizi mwatsatane. Aphungu a nyumba ya malamulo ayamba kukumana masanawa ku Lilongwe pa msonkhano wachisanu wa chaka cha nyumba ya malamulo cha nambala 50. Malinga ndi mneneri wa nyumba ya malamulo Aiyani Mwenye, aphunguwa akumana mpaka pa 20 Septembala ndipo mwazina akambirana mabiro ndi malipoti a nduna. Tinayankhula ndi Amwenye. Ndi chatimanya kuti ordinary meeting ya parliament. So kutanthauza kuti akhale akambirana mabiro komanso tikuyembekeza nduna kuyankha mafunso ochokera kwa aphungu a nyumba ya malamulo komanso kukhala timati ministerial statement zimene zimakhala kuti nduna kupereka ku nyumbayi nkhani zokhudzana ndi maunduna awo. Chithunzithunzi cha program yonse kuti zokambirana ziyenda bwanji tikhala nacho masanawa pamene asipika a nyumbayi akhale akuyankhula ku aphungu a nyumbayi pa program imene business committee yakonza. Kukumana kwa masabata 4 kuyambira lero. Tifotokozeso kuti kuli china cha chilendo chimene chachitika development yabwino ndithu muzokambirana zawo nyumbayi aphungu akugwiritsa ntchito equipment ya nyuwani. Izi zichitike pang'ono tapanga install equipment ya nyuwani imene atithandiza zathu aku United Nations. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Edna Manda wati zomwe chanena chipani cha Malawi Congress kuti chipani cha DPP ndi chomwe chinayambitsa mchitidwe wosankha anthu msukulu kudzera mzigawo ndi bodza la mkunkhuniza. Chipani cha MCP chinayankhula izi loweruka kudzera mwa mkulu wake oona za chinyamata a Steve Malondera pa msonkhano wina ku Rumphi. Koma Amanda ati mchitidwe unayamba ndi boma la MCP nthawi yomwe inali mboma zaka zapitazo. Magavana a chipani cha UTM apempha utsogoleri wa chipanichi kuti uitanitse msonkhano waukulu wosankha atsogoleri atsopano mwansanga pofuna kuthetsa mikangano ya utsogoleri yomwe yakhudza chipanichi. Polankhula pa zokambirana zomwe zinalipo dzulo, magavana nawa omwe ndochokera maboma a Pharombe, Mwanza komanso Thyolo ati mchipanichi chiwena kuchititsa msonkhano pakati pa mwezi wa Septemba ndi Oktoba chaka chino kuti chikonzekere bwino chisankho cha chaka chamawa. Zambiri mu ripoti la Christopher Sande. Zikuoneka kuti anthu ambiri otsatira chipani cha UTM sakukondwa ndi mikangano yokhudza utsogoleri mchipanichi. Polankhulapo pa zokambirana zomwe anayitanitsa ndi gavana wa chipanichi mchigawo chakumwera a Steve Mikaya, a Alinafe Chinyanga ochokera mboma la Phalombe, a Gerald Paenda ochokera mboma la Mwanza ndi a Charles George ochokera mboma la Thyolo ati chipanichi chikuyenera kuchititsa msonkhano wake waukulu pakati pa mwezi wa Septemba ndi Oktoba chaka chino kuti chikonzekere bwino chisankho chomwe chikubwerachi. Olakanena kuti convention ichitike lachitatu zimene zikufunika tifuna kuti panopa tifuna kuti kuoneka kuti kuli bungwe mautsogoleri sakuziwika bwino tifuna kuti zokhanga tizokokana. Convention itu tinakakonda kuti ichitike mwasanga ndi cholinga chakuti ukhale noti kuti kusankhidweni ndithu atsogoleri enieni. Polankhulapo Amikaya anakumbutsa atsogoleriwo kuti pakadali pano mtsogoleri wa chipani cha UTM ndi Dr. Michael Usi. Koma pomwe Amikaya amalankhula izi, atsogoleri ena anaonetsa nkhope za kusakondwa ndi izi ndipo ena anamveka kulankhula motsutsana ndi zomwe Amikaya amalankhula. Mneneri wa UTM a Felix Njawala wati mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati alengeza posachedwa pa masiku ochitira msonkhano waukulu. Nkhani imene itakhala kumva paliponse ifeyo ngati atsogoleriso tikamba zimenezo nafenso tinakhala pansi kukambirana. Inali imodzi mwa nkhani zina zimene timakambirana kuti tikuyenera kupangapo kanthu chifukwa ma region onse akufunitsitsa kuti convention ichitike mwachangu
kuti mwina mavuto amene alipowa akhoza kutha. mpungwepungwe wakhala uli mchipani cha UTM atangomwalira mtsogoleri wa chipanichi Dr. Saulos Chilima pa ngozi ya ndege ku Chikangawa pa 10 Juni chaka chino. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Gulu lina lomwe likudzitcha Economic Freedom Movement lati limemeza achinyamata omwe anabadwa zaka zoyambira 1997 kapena kuti Generation Z pa Chingerezi kwazindikiritsa za mphamvu zomwe ali nazo pakusintha zotsatira za chisankho cha chaka chamawa. Gululi lati likufuna kuti achinyamata mdziko lino agwiritse ntchito mphamvu yakuchuluka kwawo kuti azitha kupeza chitukuko choyenera kuchoka kwa atsogoleri a ndale. President wa gululi a Joseph Peshi walankhula izi dzulo pa msonkhano omwe anachititsa ku Chinsapo mu mzinda wa Lilongwe ndipo anawonjezera kuti atsogoleri ambiri kuphatikizapo ofuna mpando wa president amalonjeza zinthu zomwe akudziwa kuti zosatheka ndipo ndi chifukwa apereka pempholi. A Joseph Peshi akufotokoza. Chimene ndikutanthauza panopo nkhani yayikulu ndiyokhuzana ndi Generation Z. Tikamati Generation Z ndi onse amene anabadwa kuyambira 1993 kuzafika panopo kuphatikizanso ndi inuyo. Nde ife tikunena kuti Generation Z ikuyenera kuti idzuke tiyambe kupanga zinthu zoti zithandizire kupanga drive economy yathu. Ndikunena kuti kuyambira 1994 pamene dziko la Malawi linatenga ufulu mwina wokuti tikhale ndi zipani zambirimbiri amati multi-party democracy, dziko la Malawi palibe amini ifeyo ngati dziko sitinachite bwino chifukwa sitinakhale ndi njira zimene zikanatha kuthandiza dziko lathu kuti litukuke. Nthawi imeneyo mwina population kunali 3 million, panopo we are over 20 million, koma palibe kunena kuti tinapanga izizi zoti zikanatha kutithandiza kuti kazakhala 20 million tisapange sustain. Ndimapereka chitsanzo kuti dziko la China linali dziko losauka kwambiri, kunali anthu ambirimbiri, koma dziko la China atapanga chiganizo choti akhazikike business, akhazikike mu ulimi, akhazikike manufacturing, dziko la China zinthu zinasintha ndipo panopa ndi dziko limodzi mwa maiko ochita bwino pa dziko lapansi. So ifeyo kunoko ku Malawi ndizoona kuti dziko lathu ndilomvetsa chisoni, zinthu sizikuyenda bwino, anthu tikuvutika, atsogoleri amabwera ndipo amatinamiza ifeyo achinyamata kuti ndisintha zinthu koma samayankha lonena kuti muzasintha bwanji, pa chizungu tikuti how. Mwambo okumbukira kuti mpingo wa CCAP mdziko lino watha zaka 100 chokhazikitsire wachitika mu mzinda wa Lilongwe pa bwalo la zamasewero la Sivo dzulo, komwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anali nawo limodzi ndi alendo ena olemekezeka ochoka m'mayiko akunja. Mpingowu unayika malo azionetsero omwe President Chakwera anayendera pamodzi ndi alendo ena kuti adziwe magawo omwe mpingo wakhala ukutenga potukula miyoyo ya anthu mu ntchito zamaphunziro, chitukuko ndi zachipatala kuonjezera pa zauzimu. Chikondwererochi chinabweretsa pamodzi akhristu ampingo kuchoka m'masinodi onse mdziko lino komanso m'mayiko akunja. Zuleka Nanguwo walemba ripotili. Chikondwerero choti mpingo wa CCAP wakwanitsa zaka 100 ukutumikira mdziko lino omwe unayamba lachisanu wafika pachimake mu mzinda wa Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, wachiwiri wawo Dr. Michael Osi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe Akembo Mohade ali nawo pamwambowo. Mwazina msonkhano ucholinga chake ndi kuthokoza Mulungu pa zomwe wachitira mpingo mu zaka 100 zomwe mpingo wakhala ukutumikira mdziko lino, monga kuthandiza boma pa ntchito za chitukuko, monga za maphunziro komanso za umoyo. Mulaliki wawo moderator wa Synod ya Blantyre Mbusa Humphreys Ziyambo wapempha akhristu a mpingo wa CCAP komanso nzika za dziko lino kuti zikhale zoyanjana komanso kuti dziko lino lilimbikitse umodzi pakati pa anthu ndi kupewa mchitidwe osankhana mitundu. Chikondwererochi chili pansi pa mutu woti Ambuye achita zazikulu kwa ife. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Ndipo pamwambo wina mpingo wa CCAP wati matchalichi ali ndi udindo opereka uphungu osati kuuza anthu ake za anthu ena kuwasankha pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Mlembi wa mpingowu Mbusa Biswick Chimbalu Nkhoma watiuza kuti sikoyenera mipingo kuuzira anthu za atsogoleri amene akuyenera kuwasankha koma kuwunikira anthuwa zinthu zimene mtsogoleri wabwino amayenera kukhala nazo.
ife toyamba kupemphera kuti tidzakhale ndi zisankho zabwino za mtendere. Chachiwiri kudandaulira anthu amakayira kampeni pene pamakhala ndewo zipolowe ndi zina zotero, anthu amene amachokera m'machechi mwathu. Sitifuna kuchita kampeni ya ndewu yonyozana yodererana, tonsefe ndife Amalawi ndipo anthu onsewa amachokera m'machechi athu ngati ana athu. N'chifukwa chake tidzaonetsetsa kuti tili kudandaulira ndi kulalikira za mtendere, zokhululukirana, zololerana ngati dziko limene lili ndi zipani zambiri. Chachitatu ndi kuti tidzayesetsa kupereka maphunziro kwa onse kuti adziwe udindo wokavota. Chifukwa Mkhristu woyenera amakavota, Mkhristu wabwino amakavota, amasankha mtsogoleri. Ndiye kupyolera m'mabungwe athu a Church and Society tidzalimbikitsa kwambiri kuti tiphunzitse anthu zakufunika kwa vota, tiphunzitse anthu zakufunika kosamala udindo wawo ngati Amalawi oyenera. Ayi, ife udindo wathu sikuwaolezera anthu kuti mkasankhe uyu ayi. Chifukwa ife si udindo wathu, timakhala ndi anthu ambiri onsewa azipano zosiyanasiyana ndi ana athu, ndipo onsewa amafuna upangiri wathu, amafuna mapemphero wathu. Ndi chifukwa chake sitingayime ndikuwauza kuti mkasankhe uyu, koma udindo wathu ndikuwaphunzitsa kuti mtsogoleri wabwino amaoneka zotere, amaoneka motere, kuti iwowo atakhala pansi aona kuti mtsogoleri woyenera kuvota kuti apititse patsogolo dziko lino, komanso apititse patsogolo ntchito za Mulungunso ndi zachitukuko akhale uyu. Tsopano tione momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malingana ndi banki yaikulu ya Reserve. Umu ndi momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac masanano muli ndine Happy Mzembe. Tili ndi zambiri nkhani pomwepo. Takulandiraniso ndipo pomwe tikupitirira tionenso mitu ya nkhanizi. Yamba kukumana lero. Gulu la Economic Freedom Movement lati limemeza ndi kuzindikitsa chinyamata za mphamvu yomwe ali nayo pa zotsatira za chisankho cha chaka chamawa. Bungwe la Roads Authority lathetsa migwirizano ndi kampani zina zitatu zomwe zimamanga msewu wa Ntchisi Dzaleka M7. Zamasewero FCB Nyasa Big Bullets yati yasoma ku bungwe la CAF pa zakukondera kwa oyimbira pa masewero ake ndi timu ya Red Arrows. Tipitirire ndi nkhanizi. Nthambi yona za misewu ya Roads Authority yathetsa mgwirizano ndi kampani za Hema, Dika komanso Fago zomwe zimagwira ntchito yokonza msewu wa Ntchisi ndi Dzaleka wa M7. Mneneri wa bungwe la Posha Kajanga wati panali mavuto angapo omwe adakumana nawo ndi kampanizi ndipo kuti izi ndi zomwe zapangitsa kuti athetse ubalewo. Katswiri pa makina a kompyuta wati kumakhala kovuta kwambiri dziko lino kampani kukhulupirira mwachangu luso la mayi odziwa ntchito za kompyuta kuyerekeza ndi abambo. Katswiriyu a Inosensia Ndembera yemwenso ndi mkulu yemwe anayambitsa bungwe la amayi alusoli Women in Tech Malawi walankhula izi dzulo pa msonkhano wa luso la kompyuta omwe anakonza ndi Ako Technologies. Iwo afotokoza. Zimakhala kovuta kwambiri mmene ndanenera kuti timafunika kuti tifotokoze kapena tionetsere kunenanso kuti tikhoza kuchita ntchitoyo. Mwachitsanzo ngati pali mnyamata ndi mzimayi ontsikana
kunenanso kuti tapita ukayendetse galimoto anthu ambiri ndekuti angoloza mnyamata kuti apite ndipo vuta kwambiri kunenanso kuti anthu asankhe ngati mtsikana apita akayendetse galimoto chifukwa chokuti mentality ya anthu mene timaganizira mtsikana zinazi sankakwanitsa so ndi chimodzimodzi akakhaza kuti akuyamba kumene mu field ya technology amapezeka zicha zokuti kapena akakhaza kuti aika akuyamba ngati skulu kapena akuyamba ngati kuntchito amafunika zokuti aonetsere kunena zokuti iyeyodi anachivomereza kuti ndi field yomwe afuna apange komanso iyeyo ndi akudziwa zomwe akupanga ngati kuti developer so now zimakhala zovuta chifukwa chokuti afunika kuti agwire ntchito kwambiri o apange proof point kwambiri kusiyana ndi anthu ena osamene ali pamenepo. Mkulu wa bungwe la Arco Technologies Steve Chikwiri watandakoza mwambo kuti aluso la kompyuta agawane nzeru komanso ukadaulo. Tikubweza limodzi anthu omwe amagwira ntchito zamakono zokhuza ndi makompyuta omwe amapanga masystem osiyanasiyana zinthu zangati za traffic mabanki application omwe timagwirisira kupanga transfer ndalama ndi zinthu zake anthu amapanga zinthu zimenezi apanga make sure kuti chilichonse chitani chizigwira amene chikugwira tikabweretsa pamodzi kuti akhale pansi akambirane ndi kumvetsa kuti kodi ntchito yawo amagwira bwanji ndi wandera ntchito amagwira bwanji kuti athandizane kupanga improve ma standards awo mu njira zosiyanasiyana. Mzamasewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati yasoma ku bungwe la CAF kuti ipese chilungamo komanso kupewa oyimbira mpira kukhotetsa ziganizo mtsogolo. Bullets yasoma ku bungweli posakhutira ndi mmene oyimbira mpira El Mabruk Muhammad wa ku Libya anagwira ntchito yake pa masewero a mpikisano wa Champions League amene timu inagonja 2-0 ndi timu ya Red Arrows ya ku Zambia loweruka lapitali mu mzinda wa Lusaka. Mkulu woyendetsa ntchito za timu ya FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga wati timu yasoma pofuna kulimbikitsa oyimbira kutsatira malamulo. Abaso ndipo mapeto pa nkhanizi masana wano kumatisiyana tionenso mitu yake. Aphungu wa nyumba ya malamulo ayamba kukumana lero. Gulu la Economic Freedom Movement latimemeza ndi kuzindikitsa achinyamata za mphamvu yomwe ali nayo pa zotsatira za chisankho cha chaka chamawa. Bungwe la Roads Authority latetsa migwirizano ndi kampani zina zitatu zomwe zimamanga msewu wa Ntchisi Dzaleka M7. Mzamasewero FCB Nyasa Big Bullets yati yasoma ku bungwe la CAF pa zakukondera kwa oyimbira pa masewero ake ndi timu ya Red Arrows. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com ndipo muna ndine Happy Mzembe zikomo pokhala nafe.